Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan pembangunan sarana prasarana di Banjarmasin kada terlepas salah satunya dari kinerja Dinas PUPR Banjarmasin agar program pekerjaan tersebut berjalan lancar wan sesuai dengan aturan serta masuk dalam anggaran APBD. Maka perlu adanya diskusi dengan tim anggaran pemerintah daerah wan Badan Anggaran DPRD Banjarmasin. Pembangunan sarana prasarana di Banjarmasin kada terlepas salah satunya dari kinerja Dinas PUPR Banjarmasin agar program pekerjaan tersebut berjalan lancar wan sesuai dengan aturan serta masuk dalam anggaran APBD, maka perlu adanya diskusi dengan tim anggaran pemerintah daerah wan Badan Anggaran DPRD Banjarmasin. Demikian dipadahkan Kepala Dinas PUPR Banjarmasin Suri Sudarmadia, wayah ditakuni Prima TV usai rapat bersama tim anggaran pemerintah daerah wan Badan Anggaran DPRD Banjarmasin. Menurut Suri Sudarmadia, permasalahan yang didiskusikan adalah terkait jalan, jumbatan, sungai, drainase wan cipta karya, tata ruang, serta wasbang, termasuk usulan-usulan pokir atau pokok pikiran dewan hasil dari reses anggota DPRD Banjarmasin. Terkait dengan pokir, nah hingga wayah ini masih ada nang balum terkerjakan, ujar Suri Sudarmadia, lantaran usulan tersebut masih balum menjadi satu program. Ya, terkadang mungkin gini, kalau pokir itu kan terkadang usulan masyarakat itu kan minta baiki satu ruas jalan, jalannya kan harusnya tersistem satu sistem jalan kalau lah, nah itu lalu masuk dalam satu kesatuan program. Kan kita kada kawa dipisahkan apakah itu dari pokir, apakah itu dari usulan masyarakat atau dari musrenbang, itu bersatu menjadi masuk ke dalam SIPD. Gitu. Jadi seperti itu. Jadi memang kendala di lapangan itu kan terkadang karena mungkin spot-spot kayak gitulah. Nah, itu kan kita harus menyambungkan antara antar ruas jalan, misalnya kalau jalan kayak gitu. Itu aja. Suri Sudarmadia menyatakan, sebagian pokir nang masuk ke dalam dinasnya sudah ada nang dikerjakan, karena usulan nang masuk, baik melalui reses maupun musrenbang, kada hanya ditujukan pada dinasnya, namun ada pula nang masuk ke SKPD lainnya. Untuk melakukan pendataan pokir tersebut, maka nantinya akan ada rapat kembali dengan Badan Anggaran DPRD Banjarmasin. Jadi sebagian sudah terpenuhi semua. Kan kalau namanya pokir itu kan masuk ke namanya e-pokir. Nah, setiap usulan itu kan ada ID passwordnya, ID-nya. Nah, itulah yang kami teliti dan kami kalau misalnya kalau tidak terlaksana kan berarti memang satu mungkin dananya tidak tersedia, aturannya seperti itu kan, sepanjang dana tersedia. Terus yang kedua juga misalnya ada kendala di lapangan itu juga kami komunikasikan kayak gitu. Bu, pokir dengan musrenbang tuh apa bedanya? Bisa aja sama, bisa aja sama, bisa juga beda. Oh, iya. Tergantung di kondisi di lapangan. Misalnya kan kadang-kadang masyarakat ini kan kalau ada anggota datang mengusulkan. Karena waktu ada musrenbang di kecamatan, di kelurahan mau mengusulkan lagi kayak gitu. Nah, itu memang kadang-kadang bisa ada kayak itu. Nah, itu yang harus kami clearkan bahwa namanya semua usulan itu kan menjadi satu kesatuan di dalam program dan kegiatan. Tidak masuk ke dalam ngarannya SIPD kayak itu. Nah, dia tidak berdiri sendiri kayak itu. Jadi ada apa? Jadi tergantung kondisi di lapangannya. Jadi itu memang harus kami harus duduk sama-sama. Tadi kan karena dijadwal lagi kami akan duduk sama-sama untuk mengclearkan pokir kayak gitu. Kan pokir juga bukan hanya di PU aja, bisa di dinas yang lain kayak itu.